Ку эрнери тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтересси. Паянхи куна социаллӑ учрежденисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен ытларахӑшне ырлӑх ҫитнӗ. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур хулапа районта та ӑшӑ пама пуҫланӑ. Ку енӗпе Тӑвай, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Вӑрмар районӗсенче тата Шупашкар хулинче аван ӗҫлеҫҫӗ. Ытти ҫӗрте вара кӑлтӑксем пур. Ҫакӑ юсав вӗҫленменнипе тата парӑм пулнипе ҫыхӑннӑ. Вӑрнар поселокӗнче, сӑмахран, пӗр котельнӑй туса пӗтермен. Ҫавна май нумай хутлӑ ҫуртсем тата пӗр шкул ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ. Ку ҫивӗч ыйтӑва хӑҫан татса парассине пире район администрацийӗнчи пай пуҫлӑхӗ Анатолий Иванов телефонпа пӗлтерчӗ. Паянхи куна илсессӗн, пӗтӗмпе районпа 64 те 50 процент хатӗр. Котельнӑйсене илес пулсассӑн ведомственнӑй котельнӑйсем 100%, пурне те хута янӑ. Унтан хамӑр территоринче вырнаҫнӑ котельнӑйсене илес пулсассӑн, 12 котельнинчен 11-мӗшне хута янӑ. Улттӑмӗш котельнӑй поселокра пока хута яман. Унта ремонт ӗҫсем пӗтмен. Паянран пӗтмелле, эрнекун тӗлнелле ӗҫсем унта пӗтӗмпех вӗҫленмелле. Шкулсемпе садиксене илес пулсассӑн, Садиксем полностью веҫех янӑ поселокра та. Ӗнер каҫхине янӑ, паян ирхине ярса пӗтернӗ. Пӗтӗм садиксем сакӑр садик пурне те ӑшӑ панӑ. Шкулсенчен 24 шкултан 23-шне панӑ. Поселокра анчах юлнӑ пӗрремӗш шкул. Ҫыхӑннӑ мӗнпе улттӑмӗш котельнӑй ремонт туса пӗтермен пирки. Паянран ремонт туса пӗтерсессӗн эрнекун валли пӗрремӗш шкулта ӑшӑ пулать. Больницӑна ӗнерех ӑшӑ панӑ. Спортпа ҫыхӑннӑ Организацие предприятие СПСн пӗрне ДЮСШна ӑшӑ панӑ. Лыжный базӑна унта ремонт работа анчах паян пӗтнӗ. Ыран виҫминесенчен ну, эрне вӗҫнелле ӑшӑ парса пӗтермелле. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене илес пулсассӑн 11 ҫурта панӑ. Калин салинче 12 ҫурт панӑ. Санарпуҫӗнче виҫҫӗ. Паян Кульцавра памалла тепӗр 24 хваттерлӗ ҫурта. Поселокра ырантан пама пуҫлаҫҫӗ нумай хутлӑ ҫуртсене. Республикӑра ӑшӑ парассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва правительствӑра тата вырӑнти влаҫсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Строительство министерствинче ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр инспекцинче хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Шӑнкӑравсене сакӑр сехетрен пуҫласа 17 сехетчен 64 22 17 тата 64 22 68 номерсемпе йышӑнаҫҫӗ.